Õige istumisasend. Õige isteasend on autos väga tähtis. Valeasendi korral on raskem rooli keerata, pedaalideni ulatuda ja ümbritsevat märgata. Avarii korral on vigastused suuremad. Niisiis, proovime uuesti. Pärast autosse sisenemist kinnita ja pinguta turvavöö. Turvavöö peab jooksma üle ranglu ning võimalikult puusa liigese lähedalt. Reguleeri seljatoe kallet ja roolisamba pikkust nii, et seljatoele toetudes saad rooli hoida kergelt kõverdatud kätega. Sea rooliratas nii, et see ei varja näidikuid ega väljavaadet. Nihuta iste nii kaugele, et kõige pikema pedaalikäigu lõpuks oleks jalg veel põlvest pisut kõverdatud. Sea istme kõrgus nii, et näed hästi välja, aga peale ja auto katuse vahel on vähemalt 3 sõrme laiuselt ruumi. Sätti peeglid õigeks nii, et näed külgvaatepeeglite alumisest autopoolsest nurgast tagumise ukse linki ning tahavaatepeeglist tervet tagaklaasi. Hoia sõidu ajal selg vastu istet ja pea peatoest 2-5 cm kaugusel, et vähendada eest ja tagant otsasõidu korral saadavaid vigastusi. Õige isteasendi korral on auto juhtimine mugav. Takistustest kõrvale põikamine lihtsam ning avariis saadavad vigastused väiksemad.